Республикӑри пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем пирки, тӗслӗх пама тивӗҫ ҫынсем ҫинчен кӗскен те кӑсӑклӑн, ача чӗлхипе каласа пама хатӗрленеҫҫӗ Чӑваш Ен наци телекуравӗн ҫамрӑк корреспонденчӗсем. Ача садне ҫӳрекенсен тата шкул сукмакне такӑрлатакансен йышӗнчен чи пултаруллисене суйласа илес тӗллевпе пирӗн патра пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Женя, халь васкамасӑр кашни предложенине уйрӑмшар вула, юрать-и? Айта. Сӑвӑ вӗрен те каласа пар. Кун пек тума кашни ача пултарать. Анчах та палламан текста ал-хапӑл вулас тесен унчченех нумай кӗнеке вуламалла, чӗлхене якатмалла, пуянлатмалла, хӑвӑрт каларӑшсене вӗренмелле. Вара санран лайӑх журналист пулать. Сенкер экрана лекиччен 7 тар кӑларма тӳр килнине Шупашкарсенчен те маларах ҫитсе тӑнӑ Ишлей хӗрачи Евгений Петрова тӳрех туйса илчӗ. Килнӗ-килмен ӗҫе кӳлӗнтернӗ 12-ри пикен тӑрӑшулӑхне кура ыттисен те хӑюлӑхне мала кӑлармалла пулчӗ. Икӗ пӗчӗк саравтан вӑй виҫенсе, тытӑннӑ вӑрҫма паян тем пикенсе. Мӗн пустуй ҫапӑҫмалла тек вӗҫтерсе, тус-юлташла пулмалла кил картинче. Тележурналистӑн артист пекех уҫӑ сасӑллӑ та хитре сӑн-питлӗ пулмалла. Анчах та ҫи-пуҫпа кӗтсе илеҫҫӗ те ӑс-тӑнне кура ӑсатаҫҫӗ. Кунта та ҫаплах. Унччен ачасем пире калаймарӗҫ-ха. Журналистӑн мӗнле пулмалла? Журналистӑн... Эс чӑвашла калаҫма пӗлетне? Ыйтӑва хуравлама хурав пуҫра пулмалла. Ку вара чӗлхепе ӑс ҫивӗчлӗхӗн палли. Ӗнесем мӗн ҫиеҫҫӗ? Утӑ ҫиеҫҫӗ. А уттине кам пуҫтарать? Эпир. Мӗнле пуҫтараҫ ӑна? Капанран илетпӗр хӑш хӗлле. А ҫулла это уйра утине ҫулатпӑр та кӑран это ну кӑран это пуҫтаратпӑр. Ӑна вара кӗреҫепе пуҫтараҫҫӗ? Ҫук. Сенкепе те креплепе. Пӗрисем шыв сыпнӑн шӑпӑрт тӑнӑ вӑхӑтра теприсене май ҫук чарма. Тӗрӗслӗх ҫуралать ӑмӑртура. Вӗренӳ. Ӳкерчӗк. Ӳкерчӗк. Кӑшман. Кӑшман. Нарӑс. Нарӑс. Сӑвӑ. Сӑвӑ. Александр Федоров, Доминика Крылова, Валентина Семенова пекех пысӑк тавракурӑмлӑ пӗчӗк хастарсене эсир телекуравҫӑсем часах пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче тухмалли пӗрремӗш кӑларӑмра куратӑрах. Кун пек япалана тахҫананпах кӗтнӗччӗ. Эп анчах мар, пӗтӗм халӑх ман шутпа ача-пӑчасен передачисене курас кӑмӑллӑ. Ҫак лайӑх пулӑм ӑнӑҫлӑ пултӑр. Паллах ӗнтӗ, наци телекуравӗсенче чӑваш чӗлхипе тухакан ача-пӑча передачисене курсах тӑрас килет ӗнтӗ. Вӑл ҫине-ҫине ҫавӑн йышши передачӑсем пулсассӑн вӑл ытти ачасене те хӑйне май ӑнтӑлу, тен, ытти ачасем те ҫак телевидение лекес кӑмӑлпа-и, тен, тен пӗр-пӗр кӑларӑмсем хатӗрлес кӑмӑлпа-и, тен, чӑваш чӗлхине ытларах та ытларах кӑсӑклантарса ярасса шанатӑп. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне килеймен, анчах хӑйсене тӗрӗслесе пӑхас текенсене эпир яланах хапӑл. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев, Валерий Резюков.